Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi begulai baru kitai ba genteran jerita tuai kitai ke sekali tu iya nya ngenang pengawa belian tauka bemanang ba pendiau asal bansa kitai. Nya alai, ngena kereban ari Pegariban Production Gempung Jerita Tuai ke diberi Juni anak Chuat enggau Nalong anak Buda ngagai aku menyadi dikena aku nyanding diri empu lalu dipekunsika aku enggau bala kita. Nya alai aku meri terima kasih ngagai seduai iya ngagai raban pegari laban ke udah meri kereban ngagai aku dikena aku ba channel tu. Terima kasih ngagai seduai menyadi. Ba sentang kenang jerita tuai kitai ke sekali tu kitai ngenang asal keterubah iya kini au bansa kitai ke nemu beguna ke manang belian ngubat pemedis enggau utai bukai. Nya alai aram kitai ninga iya. Udah Sengalang Burung Ke jadi enggau dara entaba enda mukai-mukai da kenu ko jerita tudah indai ke chendai kena sakit irit pansa utai. Pedera mega iya menyadi au renga enda nyamai tabin bebirin bungai. Nya meh kenu ko jerita tudah endu dara entaba tadi majak kurus-kurus tubuh iya. Nyu dep peda peda kuning mega. Nya pengujung ke Sengalang Burung. Tusah amat ati meda penyakit bini iya maya nya. Nyu ambis kira nyu nadai daya mega tudah tuai. Taja iya petara amat petara, petara burung tang iya ukai petara ke ngubat. Enda sebaka enda sama. Baka pengendiau kitai ke bansa menyadi orang opis kesihatan dini sama enggau opis betanam betupi. Em orang opis pengerai enda sebaka. Nya iya baka nya. Nya alai laban ke tusah ati dia da tudah Sengalang Burung lalu ngasuh orang ngambi ini inda rabung menua ini ini rabung ari kelangit kin ka ngambi ke ulih merubat indai ke chendai tadi nah. Nya alai sepengudah ke datai ba rumah Sengalang Burung. Dia da ini inda lalu begama. Tu bisi uhh besibil uhh enggau kebukai menyadi tang aku enda ngumbai uhh kebukai nyin salah tu betul tu salah nyin betul enda. Laban aku dalam nyara ke jerita tuai aku ngena penemu tengah hari. Bisi mega pengingat sekeda madah kai ini uhh ini ini rabung hari tu suba dah ini inda rabung menua tu enda ulih. Ngelawa menua Sengalang Burung. Tang ba entang tu bisi iya datai ga ngelawa menua Sengalang Burung. Kenya ku iya bisi dua dia, bisi siti madah ke enda enda datai, bisi siti madah ke datai. Nya alai utai tu menyadi ulih diseruri ulih diseleti sapa bagi kita ke nemu. Enda tau kita madah ke enggai aku betul kita salah enda tau munyi nya. Laban tu pengingat orang tuai kelia. Nadai tarikh nadai hari bulan. Ngai aku enda da kumbai aku betul, ngai kita mega enda da kumbai aku betul. Kitai sama-sama di tengah-tengah. Em kena kitai bebagi. Nya alai penatai tudah ini inda dia iya ngabas pemedis darah sentaba nya. Tembu ke begama nya maya ngasuh indai ke chendai dep tawai ke manang. Ninga munyi nya dah. Tusah ati amat Sengalang Burung. Laban sida dia nadai manang maya nya. Em. Tudah ini enda tu semina begama. Iya empai mekini dipadah ke nyadi manang kitai enda nemu ba pun cherita tu. Laban macham ga belit pengingat orang ke tuai enda sama siti-siti endur. Nya iya baka nya. Engka iya semuti nemu begama tang meh tadi enda gia nemu ngubat nya ngena chara bemanang ke bukai. Nya ke ngasuh Sengalang Burung tusah ati. Ninga sida Sengalang Burung ke nadai manang. Aa. Nya meh ini inda madah ke sida enda tau enda nadai manang. Ooh enggai nyadi baka tu, pia ku jaku laban tu enda tau enda ngena manang. Enggai ke nadai belian. Nya mepun penumbuh pengawa belian ba bansa kitai disebut belian. Ari pengawa sida Sengalang Burung tu. Sebedau nya nadai leka jaku belian. Aa. Laban nitih ke padah ini enda. Enti nadai manang nadai pengawa belian. Enti sema sida pedera renga sigi enda gerai enda lantang enda nyamai pia deh ku jaku iya. Ari pengawa Sengalang Burung tu tadi ngepun ke pengawa belian enggau bemanang ketegal ke dipadah ke ini enda. Au ha. Nya meh pemuas ke berunding dia deh Sengalang Burung lalu ngumbuk adi iya. Ha menyadi Sengalang Burung ke dumbuk iya ke benama Raja Menjaya ngambi ke nyadi manang laban meh nya empai bisi manang. Akai. Kenya ku bentang genteran ke siti tu menyadi. Nyadi ke depadah ke ba siti agi ke retemu aku laban aku pen macha sebedau aku nusui utai tu enggai nyadi ngena siti pekara aja. Ini inda tu dah dulu nyadi manang depadah ka. Sapa ke sapa ke ngasuh ini inda nyadi manang enda depadah ke nya ke ripun. Enda temu. Nyadi ditu tadi ini inda tu tadi. Iya ukai manang, tang iya ngasuh Sengalang Burung ngiga manang, lalu Sengalang Burung ngasuh menyadi iya ke benama Raja Menjaya nyadi manang. Reti nya tadi enti ba entang tu Menjaya tu meh keterubah iya nyadi manang ba tusut Kilang Sengalang Burung. Em. Dia deraja Menjaya laban ke sinu ke. Ipar iya tadi deh. Bini Sengalang Burung iya ke pedis nya tabin. Enggai enda enggai iya setuju nyadi manang. Ari nya meh ini inda lalu mangun menjaya ba tuchung Bukit Rabung di menua Kalimantan, Indonesia ke diatu. Pia ku pengingat orang ke tuai. Ketegal ini inda ke nemu mangun. Nya alai sida madah mega ini inda iya memanang tuai dulu agi. Sebedau manang menjaya. Laban enda semua orang ulih mangun tu ukai manang, iya mega enda tau enda depadah kitai ulih nyadi manang. Pia ku reti iya nya tadi. Huh. Tang ti kemungkal ke nama manang nya teri Raja Menjaya tak ketegal ini inda ke dulu mangun iya ka penda segi iya memanang tuai ngepun ke pengawa bebangun. Nya reti iya au ka bepupu pusin tang meh ti kita berati ke ari pun jaku ku nya tadi. Ulih kita merati ke jaku ku nya. Em. Ti baka lutur deh. Sebedau ke nyadi lutur tadi iya ngasuh orang bukai ngajar orang bukai nyadi lutur. Ti enda salah iya disebut lutur mega laban iya ngajar bala lutur. Taja pen dulu ari nya nadai lutur. Orang enda madah ke iya lutur. Au em nemu kita reti tai ku aku menyadi. Nyadi lebuh maya ke udah bebangun. Nya alai, dia deh menjaya lalu tampak mega dikumbai orang Manang Bali. Ketegal menjaya kemali diri empu ari lelaki nyadi indu nya. Ukai dai, tau endar. Keni nya neh. Luar ari runding kitai, iya lelaki mali diri empu nyadi indu. Nya tukar magang mega utai pia ku jaku tu menyadi au. Ha. Nya alai iya lalu dikumbai orang Manang Bali. Ke tebilang disebut orang Menjaya Manang Raja ke betelaga baruh rekung. Manang Bali menyadi aki Lang Sengalang Burung. Nya iya. Pun kitai tu ke nemu belian, nemu bemanang. Ari pengawa sa Sengalang Burung tu ini ini uhh rabung menua tu. Ini inda tu dah enggau tudah Raja Menjaya. Nya meh kenu ku jerita udah nya Manang Menjaya lalu betawai ke ipar iya indai ke chendai tadi lalu mindah ke nama bini Sengalang Burung tadi ngagai indai ke chendai bepantak jirak dara sentaba balun kupak ngagai endu Sudan Berinjan Bungkung. Reti nya tadi endu Sujan Enggau indai ke chendai tu orang ke sama. Siku aja bini aki Lang Sengalang Burung, ukai dua iku. Laban bisi mega ba kedua nya tadi madah ke dua iku tang iya ke bendar siku. Laban iya ke sakit keterubah nya deh. Nya alai betukar nama. Betukar ngagai endu Sudan Berinjan Bungkung, endu Diu Tiung Menyelung. Sepengudah ke bepindah nama nya, Mendu Sujan lalu mupuk gerai sereta betubuh bisi. Nya ke ditunda kitai ke bansa diatu, enti kitai sakit, bisi orang suba dah sakit enda ulih ngempu nama nya, ditukar nya ngena nama bukai. Endang tak ngena chara pendiau bala sida Sengalang Burung tu. Haa. Nya alai kingat ngagai bala kitai ke dudi-dudi. Nama alai orang kelia mayuh dua iti nama. Ketegal nya mah ngambika gerai. Enti nama iya disebut ba rumah lain, nama enda ari lain ga. Nya. Ke chunto mah enti nama iya sepengudah iya ada diberi nama aaa Bungkung tang Lebuh maya iya ke sakit lengit nya tadi lalu diberi nama bukai nama kangau iya. Gaga ke nama tuah. Nya alai sepiak orang ulih nyebut bungkung, sepiak orang enda ulih ke nyebut bungkung ka kena tanah iya ipar entua. Nya alai ngena tuah ga nyebut udah nya. Tang utai nya utai ke sama siku iya aja. Em baka niang aki kami ke benama Buja. Bisi orang nyebut iya Buja, bisi mega orang nyebut iya Timban. Tang dua iti nya sigi nama iya. Baka nya iya menyadi au au ketegal ari pengerai tauka mimpi. Ga orang suba sida iya ngena nama peturun diri empu deh ngangkat ke nama ooh nyin nitih ke nama aki ke dulu din pia ku jaku nya alai bisi orang enda ulih ben nyebut nama laban nya kena tapak entua. Pia ku reti iya nya alai siti-siti iya tampak enda siti-siti ga tampak. Nya alai menyadi gerai mega bini tudah Sengalang Burung lalu betubuh bisi ke ngada ke bala anak Sengalang Burung ke bisi anak lapan iku. Au aaa naka nya meh kenang kitai bantang pun bala kitai Iban ke nemu bemanang belian ngereja semua utai. Nya alai enda ibuh aku ngemanjai ngeluit kia ngerakit bengan udu endar laban utai tu asai sepi aku tampak lalu terang didinga kita. Nya alai taja pen dunya udah maju kitai mensia udah moden bisi sepital kala ku ninga orang munyi tu. Bisi penyakit uchu anak Igat enda ulih digerai ke ba sepital. Uji kita beratika jaku aku nya. Enti dayah ketilan dedai dayah ke utai dini sapa ke ngubat nya. Nya peda kuning enda temu pemutus pemedis ba sepital temu tenadai. Nya utai ku aku nya tadi sigi amat. Nya alai kadang-kadang orang ngena pengawa belian lalu begulai enggau pengawa sepital kena ngerai ke utai baka nya. Em tak agi ke pedih pala sakit tabin baka nya menyadi ngena ubat panadol gerai meh pemai gerai. Tang ti iya ukai agih ke kia ka a anang macam-macam munyi ku aku. Taja nya pengarap orang lama orang kelia tang utai tu dulu ada ari kitai. Aku taja pan pengarap baru menyadi tang aku bebasa ke pengarap pengarap pendiau kelama laban ti nadai orang kelama orang kelia nadai tua ke baru tu au ah enggau tu mupuk dulu aku menyadi ngarap ke kitai ulih betemu ba jerita tuai kenangkan ke tu ila terima kasih mupuk aku.